Gimana? Yang 3 lagi mana? Copot bagian mur-mur yang ada di board atas. Seram. Halo? Oh, wes di karo cah-cah karo upgrade season. Oh. Bencas Indra Gede Haris. No. Oh, ini. Kalian. Belum sih. Ini baru ngupgrade 1. Nah, ini Ya. Ya. upgrade memori. Oh, oke nih, udah bisa yang memori 1. Tapi ini RSP standby-nya nge-reload terus ya. Wah, nggak tahu tadi ya, sebenarnya komen yang udah nyolok tak pakai yang baru. Yang jadi standby. Sambil ngecekin ini update. Udah bisa sih ini upgrade 1. Aman dah. Baby pakai 1 giga. Aman ya. Bener. Pastikan bagian yang tercolok aman untuk dicabut. Mana dah? Yang mana? Sebelah sini ya? Yang ini dulu dah. Yang mana dulu? Tata. Oke. Keluarkan bagian atas. Mana? Ben. Ini mana ini? Yang segiganya di sini. Kotak memori ada di sebelah sini. Takutnya malah kena yang. Oke, cara mengeluarkan memori adalah sebagai berikut. Oke. Memori sampai terangkat ke atas. Memori sampai terangkat ke atas. Kita upgrade memori yang ada. Oh anjir. Ini 1 tapi ini segini men. Anjir. Sampahnya begitu. Ini sama ini. Nah, ini yang bagian kritikal yang menempel ke board bagian atas. 1, 2 sama ini nih. Nah, ini nih. Nggak fokus. Oke, keluarkan memori barunya. Sama ya. Kanan sama apa tuh? Oh, ini harus untuk perhatian pinnya. namanya. Untuk Oke. pinnya harus sama. Untuk pinnya harus sama ya. Udah datang? Oke. Apa? Belum? Nggak tahu sih, Bos. Nggak ada apa. Belum. Colok miring. Tinggal tekan bagian bawah. Set. Oke. Udah. Oke. Udah pasang lagi. Pasang lagi bagian atasnya. Bikin video tutorial. Iya nih, masukin YouTube. Nah, udah. Perhatikan bagian yang menempel sebelah sini. Udah. Atau? Udah. Coba itunya kayaknya ada yang kurang deh, agak miring ya. Ada. Enggak sih kalau miring. Udah ya? Pas ini loh. Udah cekrek ya? Udah. Udah sih. Sini Oke. udah. Itu udah. Udah. Udah kan? Udah. Udah sih di sini. Oke, kita pasang lagi. Oke, pasang lagi baut-bautnya. Jangan sampai salah. Ini. Oke, kita pasang kembali mur-mur yang sudah dilepaskan tadi.
Itu aman, Dra? Dah. Udah kedetek? Nomor 1 giga. Kayaknya lebih aman dari upgrade RSP ya? Kayaknya sih. Ayo, kupungi. Berharap aman ya. Coba dah capture aja deh di ini. Kita lihat yang sudah terupgrade. Nah, jelas kan. Klik. Di highlight Bro. Ya, sudah 512. Aja 1 giga. Oke. Terima kasih. Jangan lupa subscribe dan komen di channel kami CCIE ya. Cable certified.